Please subscribe in my YouTube channel. Welcoming to Karbi lovers. Don't forget likes, comments, and share. Ning chehang ning chedok angbong ke. Keduk ave keplang ave pu di. Kadokave sitame chethan. Lapen Rajiv ke me kelangno kali. Ning thir-et nangji, kachinghon nangji pu sitame apor nanglerok pulote tangka ta nangji. Nangli kachinghon hai hem sopi ba thare. Jongsi kopine tangka nangji pu nanglilong dorde chet pu nanghanglote halaso ke kopulo. Lasi tangka sitame chiribom nangpo. Lapen kelong thek ason an cherap nangpo, chinghon nangpo, ining chedok chehang ahut pen ta. Athe alang kemang kopine papleng bom nangpo. Ado do kalilo la chematha nangpo. Avarsai chemathadet nangpo. Lasi neli sitame cherapdun bom. Kedo-an ke sikai si hini vet sitame. Kipi, neli sitame kipi chetherak duk, chetherak duk ta dolo sitame cherapdun bom. Lasi kachinghon angbong pen kechengsi mate chetongte ko sitame chinghon thek nangji lalo. Neli sitame kacharli ave, lasi neli kacharli thekthe la pacharliji pu sitame neli ta manglo, lapen sikai si hini vet sitame cherap bomlo, lapen non kevangji lang ta cherapdun lang, kardom.